Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес Леосереветоанса медімати. Il pensa à un petit déjeuner spécial. Un repas sain, frais et joyeux. Pourquoi pas le prendre à la plage C'était une idée vraiment parfaite. Léo alla directement dans sa cuisine. Il sortit des fruits frais et colorés. Il y avait des fraises rouges vives. Et des tranches de bananes jaunes. Il prit du yaourt grec nature crémeux. C'était très bon pour la santé. Il ajouta du granola croustillant fait maison. Ensuite, il prépara deux smoothies. Un avec des épinards secrets pour Clara. Elle ne le devinerait jamais, pensait-il. Il prépara aussi du thé vert chaud. Il le versa dans un thermosisotherme. Tout était prêt dans un grand panier. Il appela Clara joyeusement au téléphone rendez-vous à la plage dans vingt minutes. Clara était surprise mais excitée par l'idée. Léo prit son vieux vélo bleu. Le panier était soigneusement sur le porte-bagage. Le vent soufflait doucement sur son visage. Le soleil matinal brillait intensément. Il imaginait déjà leur pique-nique parfait. Soudain, une grosse bosse sur la route. Le vélo sauta violemment et inattendu. Le thermos glissa et tomba du panier. Oh non. Pas le thé vert s'écria Léo. Le thé se répandit sur le chemin. Quelques gouttes tombèrent sur le sable frais. Heureusement, les fruits restèrent intacts. Le yaourt et le granola n'avaient rien. Léo arriva finalement à la plage. Clara l'attendait déjà avec un sourire. Elle vit la trace humide du thé. Elle éclata de rire de bon cœur. Ce n'est pas grave, Léo, dit-elle. Ils s'installèrent sur leur couverture colorée. Ils partagèrent les fruits et le yaourt. Le granola croustillant était vraiment délicieux. Les smoothies verts étaient une belle surprise. C'était le meilleur petit déjeuner à la plage. Léo se réveilla tôt un samedi matin. Léo matin. Il voulait faire une surprise à Clara. Він хотів зробити сюрприз Кларі? Il pensa un petit spécial. Він подумав про особливий сніданок? Un repas saint, frais et joyeux. Здоровий, свіжий та радісний прийом їжі. Pourquoi pas le prendre à la plage? Чому б не з'їсти його на пляжі? Це vraiment parfaite. Це була дійсно ідеальна ідея. Лео йла директно до кузин. Лео пішов прямо на свою кухню. Il des frais et Він дістав свіжі та кольорові фрукти. Il y avait des Там була яскраво червона полуниця. Et des і жовтого банана? Il du yaourt grec, natur, Він взяв вершковий натуральний грецький йогурт. Très bon pour la santé. Це було дуже корисно для здоров'я. Він додав хрустку домашню Потім він приготував два смузі. А век де зепін по Клара. Один із секретним шпинатом для Клари. Elle ne le Ел не левінере, il Вона ніколи цього не вгадає, думав він. Il prépara aussi du thé vert chaud. Він також приготував гарячий зелений чай. Il le dans un thermos isotherme. Він налив його в термос. Tout était prêt dans un grand panier. Все було готово у великому кошику. Il Clara joyeusement au téléphone. Він радісно подзвонив Кларі. 20 minutes. Зустрічаємося на пляжі через 20 хвилин. clara était surprise mais excitée par l'idée clara boula de bovana à l'escuello de léo, léo prit son vieux vélo bleu léo observa trois stars signifiant le le panier était soigneusement sur le porte bagages cochebo au brage nona le vent soufflait doucement sur son visage. Le soleil matinal brillait intensément. Il imaginait déjà leur pique-nique parfait. Pique Soudain, une grosse bosse sur la route. Раптом велика вибоїна на дорозі. Le vélo sauta violemment et inattendu. Велосипед підскочив сильно і несподівано. Le thermos glissa et tomba du panier. Термос вислизнув і впав з кошика. Oh, non. oh Pas le thé vert. Тільки не зелений чай. се крія Лео. Вигукнув Лео. Le thé se sur le chemin. Чай розлився по дорозі. Quelques gouttes tombèrent sur le sable frais. Кілька крапель впали на прохолодний пісок. Heureusement, les fruits на щастя, фрукти залишилися неушкодженими. Le yaourt et le granola Йогурт і гранола нічого не мали. Лео аріва фінального пляж. Лео нарешті прибув на пляж. Клара латане дежа век сурір. Клара вже чекала його з посмішкою. Вона побачила мокрий слід чаю. Вона щиро розсміялася. Це не страшно, Лео. Дітель, сказала вона. Вони розташувалися на своїй кольоровій ковдрі. Вони поділилися фруктами та йогуртом.

Il voulait faire une surprise à Clara. Il pensa à un petit déjeuner spécial. Un repas sain, frais et joyeux. Pourquoi pas le prendre à la plage C'était une idée vraiment parfaite. Léo alla directement dans sa cuisine. Il sortit des fruits frais et colorés. Il y avait des fraises rouges vives et des tranches de bananes jaunes. Il prit du yaourt grec nature crémeux. C'était très bon pour la santé. Il ajouta du granola croustillant fait maison. Ensuite, il prépara deux smoothies. Un avec des épinards secrets pour Clara. Elle ne le devinerait jamais, pensait-il. Il prépara aussi du thé vert chaud. Il le versa dans un thermos Tout était prêt dans un grand panier. Il appela Clara joyeusement au téléphone. Rendez-vous à la plage dans vingt minutes. Clara était surprise mais excitée par l'idée. Léo prit son vieux vélo bleu. Le panier était soigneusement sur le porte-bagage. Le vent soufflait doucement sur son visage Le soleil matinal brillait intensément Il imaginait déjà leur pique-nique parfait Soudain une grosse bosse sur la route Le vélo sauta violemment et inattendu Le thermos glissa et tomba du panier Oh non pas le thé vert s'écria Léo Le thé se répandit sur le chemin Quelques gouttes tombèrent sur le sable frais Heureusement les fruits restèrent intacts Le yaourt et le granola n'avaient rien Léo arriva finalement à la plage. Clara l'attendait déjà avec un sourire. Elle vit la trace humide du thé. Elle éclata de rire de bon cœur. Ce n'est pas grave, Léo. Dit-elle. Ils s'installèrent sur leur couverture colorée. Ils partagèrent les fruits et le yaourt. Le granola croustillant était vraiment délicieux. Les smoothies verts étaient une belle surprise. C'était le meilleur petit déjeuner à la plage. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.